Dunia tu urang dak golok lai. Iko caliak kini, laki bini, anak jo ande, adiak jo kakak, batatangga, bontuak kuciang ompong tu. Caliak tu lai dak? Ane di bawah ti. Ha, ko joleh kaji, Bu? Joleh kaji ko kah? Caliak, mati lo angkek nambah, basangketo kito. Alai. Summa yumitukum, summa yuhyikum. Ane kalian tongkeng di bumi ko nyo tanolah. Summa yumitukum, kalian iduik ane kalian bao. Jawek di buah, Pak. Ane kito bao. Summa yuhyikum, mati baliak ane bao. Mulai ko kato bapak, ibu, mak, ambo, jaman nende-nende, malaikat batanyo dah. Anan dene kak, nyo alai jawek. Iko saketek manden, nenden, ndak ado nan punyo den tu, Bu. Ndak ado nan kito punyo deh. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allazi anzala ibadi min akbarihi sa'airil Islam, wa bihi nasta'inuhu ala murwaddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala habibina wa syafi'ina wa sukrina wa nabiyana wa maulana sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qauli. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadida. Yusri lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fauzan azima. Terutama sekali, yang sangat kito hormati, Bapak Ketua Masajik jo pengurusnyo, Angku Imam, Angku Bilal, Angku Khatib. Yang sangat kito istimewakan, Bapak Wali Nagori beserta perangkapnyo, Bapak Jorong kito, tamasuak niniak mamak, alim ulama, codiak pandai, ustad kito, dinda ambo, tamasuak pamuka masyarakat, ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah gadang, sumarak anjunan tinggi, payuang panji makabrina. Yang sangat kito muliakan, istimewakan, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi, kaum muslimin dan kaum muslimat, sidang jamaah silaturahim manyambut datangnyo bulan suci Ramadan yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Mari kito samo-samo kembali bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillahirabbil alamin, sampai malam kini ko kito masih diberi nikmat kehidupan dan nikmat iman, sahinggolah dapat kito melaksanakan solat maghrib berjamaah, isya berjamaah. Mudah-mudahan sagalo amal ibadah kito, doa kito diijabah Allah Subhanahu wa Taala, dibalas dengan pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam tak lupa kita kirimkan kepada arwah junjungan alam kita, Nabi yang kita harapkan, Nabi yang kita idam-idamkan syafaatnya di yaumil mahsyar nanti, yaitu Nabi yang di akhir zaman, manusia biasa yang berhati suci, yang berakhlak baik, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan salam kita, salawat kita disampaikan kepada beliau dan keluarga beliau. Insya Allah besok kita dapat syafaat dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sidang jamaah, bertepatan di hari ini kita lah berada di tanggal 28 Syakban 1446 Hijriah, atau tanggal 27 Februari 2025. Alhamdulillah, Allah masih mencintai kita, diberi nikmat sehat dan nikmat iman. Ikolah yang paling juo. Emas yang paling berharga, intan yang paling mahal, ya, Bu. Nikmat sehat dan nikmat iman. Tengok saudara kito, diberi nikmat iman, kesehatan ndak ado. Diberi kesehatan, iman ndak ado. Kito alhamdulillah masih diberi nikmat iman, masih diberi nikmat kesehatan. Mudah-mudahan pertemuan kito malam kini diredo Allah Subhanahu wa Taala hendaknyo. Sagalo doso kito diampuni, salah kito dimaafkan. Mudah-mudahan kito dijompakan dengan bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkahi hidup kami bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Wa balighna, sampaikan umur kami dengan Ramadan. Itu doa kita, Bu, ya. Jadi kini bulan Syakban. Kito dak lamo doh, Bu. Ceramah kito agak 10 minik di lah. Apo arti Syakban? Kalau menurut riwayat Imam Ibnu Taimiyah, bulan Rajab bulan bertanam, bulan Syakban bulan mamupuak, Ramadan baru kito petik. Jadi, apo bona isi Syakban ko? Syakban ko, Bu, Pak, maaf kalau ambo dak salah, dari kitab Imam Ali, Takdiru Amar, bulan panantuan nasib kito, takodi kito bulan kini lah. Urang nan ka barubah di lua bulan Ramadan, kalau dak barubah di bulan Syakban, bilo ka barubah? Batua dak? Mangkonyo dinamokan bulan Syakban mukaddimah Ramadan. Bulan Syakban pambuka Ramadan. Jo apo dibuka? Yang partamo, kalau bisa, mambaco Yasin tigo kali. Yang kaduo, pabanyak kito badoa. Yang katigo, banyak istighfar. Nan kaampek, banyak salawat. Sambuiklah Ramadan. Jadi bulan Syakban ko bulan apo? Kalau nan batua bana, Bu, tanggal 14. I'tima amal, diangkeknyo amal kito tanggal 14 Syakban. Innallaha ta'ala tali'u fi lailati Syakban. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala turun ka langik bumi dengan mambaok malaikat, fa innallaha ta'ala wa dekat. Allah mambaok malaikat sabanyak 70.000. Tapi bertepatan malam 14 Syakban. Fayaghfiru jami'il khalqihi. Allah akan mengampuni dosa hambanya. Khalqihi, dari ketek-ketek sampai sagadang-gadangnyo. Illa, kecuali dua perkara. Yang pertama, uqul walidain, yang durhaka sama orang tua. Yang kedua, qati'ur rahim, yang memutuskan hubungan silaturahim. Mak ibu bapak, lai kan pocah keramik dek kawan yang kini dak dicoliak tanah lah. Jadi, bak kecek adiak ambo tadi, bak ustaz tadi. Hah? Bak aja tadi? Kiambang tadi? Ha. Kito biduak lalu kambang, batawik baliak. Artinyo, labi duio, labi manggi bamaong kito buka buya. Kito buka lah modal, ya. Jadi, Bu, deh, jam godang di Bukik Tinggi. Kalau rusak, kito perbaiki. Barasiahkan hati, barasiahkan diri. Ramadan ka tibo sabanta lai. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Kito minta ampun banyak, Bu. Kalau bisa, saisuak, Bu, ah. Isuak siang lah, Bu. Kini kito dinanti dek malaikat 70.000. Iyo lah ingin batua, Ibu, kalau manuruik kitab Imam Ali. Tolong usaho dek ande-ande ma nan banyak doso model ambo kini, ah. Kito baco Yasin, kito baco Malakik Sonjo, Azan Maghrib, bisuak istighfar paliang bawah 300 kali. Kalau di Quran tirikat je 1000. Ambo yo mangaku dak tolok dan ambo areh. Basalawat 300 kali. Sambuiklah Ramadan. Man kana min qalbuhu fi Ramadan. Sia nan sonang hatinyo manyambuik bulan suci Ramadan. Innal fil jannah, seakan-akan lah mambukak tu surgonyo dah. Ah, sonang jo ati kito deh. Pi kalau putuih salawat tu, manga sonang. Mandi di kiambang lo kito cek lai. Kosak lopeh gatai tibo pulo lai, Bu. Ha, labiah-labiah kito ketemu kito ini. Ramadan ka datang, bilo kito ka saaleh, Bu? Ah, nan kito cari ande-ande apak-apak di dunia ko lai. Nan kito cari apo? Iduik di dunia ko, Bu, manompang kito nyo silih berganti. Ado nan datang, ado nan pai, batua dak? Ado nan mati, ado nan lahia, batua dak? Kini alhamdulillah kito diagiah dek Allah kesempatan. Gunokanlah. Ah, kato Rasulullah, "Kun fid dunya taran, hiduplah kalian sasuko ati kalian di dunia ko. Ima syi'ta, sayangi harta, cintailah keluarga kalian. Tapi ingat-ingat, fa innaka mayyitin, pada suatu hari kalian ka mati, ka maninggalkan harato, ka maninggalkan keluarga. Hati-hati, wa yauma yasuruhum, wa ma ya'budun min dunillah." Tolong ingat, kecek Allah, pada hari itu harta kalian jangan jadikan berhala. Keluarga berhala, anak berhala. Mana yang mambuat kito lalai? Dia kito lalai ande-ande. Labiah-labiah kini bilo je leh. Kini bulan maangkek amal, malaikat mananti kito kini. Lah ditengok dek malaikat Jibril, Mikail, Israfil. Malaikat mauik manengok kito kini, ah. Di sore tadi barapo kali kito tengok. Selagi ado kesempatan ande-ande, mari samo mohon kito kepada Allah. Disampaikan umur kito dengan Ramadan dah, dapek kito beribadah. Jan rugi kito ande-ande. Kok ambo coliak kama sajo, malam 10 pono saji. Musola. Malam terakhir mari kito. 10 rahmat, 20 ampunan. Malam 10 terakhir, akun minanak, dijauhkan api neraka. Ah, jadi untuk itu Bapak sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kini banamo bulan Syakban. Bulan Syakban, bulan Muhammad. Inyo selalu mandoakan kito. Sia lagi? Kalau berkat syafaat Rasul, sia tu Ali? Coliak lah nyo. Barapo kali nyo apuik penta solat? Assalamualaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Wahai nabiku kekasihku, selamatlah engkau. Waktu Isra Mi'raj. Dak itu maksud ambo re, tu nolah. Assalamu alaina wa ala ibadis sholihin, tolong selamat umat ambo. Mau umat ambo, maaf, nan marangkak. Ma nan dak hadir dari Sabtu sampai Jumat, nan dak konyo duo. Kalau hadis tu, "Man taraka linnas," barang siapa yang bersengaja meninggalkan solat dari Sabtu sampai Jumat, "fa inna lahu ma'isyatan dhanka," hidup dunia akan kusempitkan. Arti dak coliak tu nolah. A nan kito makan, dak barokah. A nan kito minum, dak akan barokah. Kini tolong dah ni. Solat disuruah dak namuah. Padahal kito sangat beruntung kini ya. Ditimbang jo umat Nabi Musa, ditimbang jo umat Nabi Isa alaihissalam, tamasuk Nabi Ibrahim. Inyo 100 tahun beribadah, Bu, kito sahari samalam je. Labiah borek timbangan. Mulai solat maghrib, "Man sholla maghribi fi jamaah," urang yang manjago solat maghrib berjamaah, "man kana nuran kubro," kubua akan bacahayo. Solat maghrib samo jo kuburan, Bu. Sia ingin salamat di kuburan, tolong salamatkan maghrib. "Man sholla fi isya jamaah," sia yang manjago solat isya berjamaah, dijago qabliyah dan ba'diyah, "sab'atun yuzilluhumullah fi zillihi yauma la zilla," itulah jasad besok, insya Allah, nan tapaliaro dalam kubua. Tamasuk solat subuah. "Man sholla fi subuhi jamaah," urang nan manjago solat subuah berjamaah. Nan partamo sakali, bah, kalau pahalonyo panuah. "Man sholla subuhi ka'anna lahu sirhu," panuah pahalo. Urang nan manjago solat subuah berjamaah ko, Bu, ah, illa ba'adallah, kecuali Allah manjauhkan wajahnyo, wajhahu 'anin nari kharifa, jauah wajahnyo 70 tahun perjalanan dari api neraka, urang nan manjago solat subuah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. Bapak Ibu sidang jamaah, ku bakoren saketek. Jan kito maninggakan solat lai, Bu. Inna awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah. Nan dipareso partamo sakali, yaitunyo solat, solat. Malaikat mati caliak. As-salatu, as-salat, jaga solat kalian. Dak takona kaluarga ibu, bini nan 11, anak tujuah, cucu limo, dak pernah tonyon. Ummati, aksiru min qalbuhu zikru al-maut. Perbanyak kalian mengingat kematian. Mati ko ampek pakaro, Bu. Li kulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun. Hadis kursi. Pada hari itu manusia kehausan. Coliak, Ibu. Maaf. Ibu ni mato dak ka piciang, Bu. Yauma la yanfa'u ma. Pada hari itu harta dak guno lai, Bu. Mulai 21 hari, 14 hari, 7 hari. Coliak, Ibu, 7 jam, Pak. Coliak. Kalau manusia yang kaus lah mosiak bibia, Bu. A nan ka Ibu baco ndak ka tadanga dek inyo lai. Sia urangnyo? Maaf, nan pai marangkak pagi, baliak sonjo. Hayya 'alas shalah, dak datang dari Sabtu sampai Jumat, coliak mati isuak. Li kulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun. Pada hari itu manusia kelaparan. Ha, banyak. Ko ti barapo uyak ambo banyak. Bakowo malaikat mati. Lidah tajulu. Manusia yang tidak bersyukur. Kini alhamdulillah, ibu-ibu, bapak-bapak, tamasuak ambo ciek ah. A nan kito cari lai. Padahal solat lah kecek tu. Dak ado jalan milak kito, Bu. Lobiah nikmat magharib. Dikecek no Rasulullah. Sujud nan katigo kali je, Bu. Rabbi salim ummati, ya Allah. Tolong selamatkan umat ambo, ya Allah. Dijawab dek Allah. Qul ya, katokan Muhammad, ka umat engkau deh. Birahmatihi fabidzalika, dengan rahmat yang kutitipkan, dengan kurnia yang kuberikan, wa man kharaja fi talabil ilmi, sia umat engkau nan malangkahkan kaki sore tadi. Kama umiro wa salat, lah sampai di tempat salatku. Hah? Man tawaddo fa ahsanal wudu, berwudu dengan sempurna. Yang katigo, iza sami'tum muazzin, apabila saudara kamu azan, fayakul, jaweklah. Bu, malangkah kaki ka musajik, bauduak ka musajik, manjawek azan, maaf, ko Rasulullah cek ya, khairum mimma ajma'un. Lai ado rato ibu 100 hektar ni deh. Pak, maaf. Lai ado rato 100 hektar. Ditimbang malangkah kaki ka musajik ko, ditimbang jo uduak, ditimbang manjawek azan. Manjawek azan salah satu mayat nan tapalau dalam kubur, Bu. Katiko mambaco asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, jawek, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau lai batua kaji ambo, Bu, tolong simak deh, Bu. Bajalan kaki, Bu, bapak suak tadonga Bilal mambaco asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tolong togak sabanta, jawek. Jan ilia lalu mudiak singgah deh, mak sosek mati kito suak. Ah. Sobok lah masuak azan, Bu. Mulai kito bauduak, Bu, tu lah masuak solat. Kalau etong punyo etong, kalau riwayat, riwayat Abu Hurairah dak buliah kito batal lai, Bu. Mulai uduak dak buliah batal lai. Tapi sampai siko lah sudah solat sunat, batal lah sunat tu. Ha. Kok dak doa lain, bontiang batal. Ha. Kalau dek urang bo, baa sampai uduak, aku ah. Sangaja aku ka bauduak untuak mambuang hadas kecil, hadas besar. Karano Allah Taala, baco dulu ko, Allahu Akbar, tigo tingkek. Allahu Akbar, Allahu Akbar, campakkan ka kida. Ha, di tangan le, Alhamdulillah alamin. Nah, di kapalo le, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Talingo le, Subhanallah. Ah, kaki le, salawat. Ah, itulah suak nan ka nolong kito. Sabab malaikat mauik tu, Bu, Pak, ampek kali cabuik nyawa. Rasulullah 24 jam. Kini maaf, Bu, Pak. Coliak saudara kito. Ado nan dicabuik nyawa 4 tahun. Dimatikan kaki, umua satahun, coliak. Naiak ka pauri, umua satahun. Naiak ka dado satahun, tingga kapalo untuak alai. Adi keno tolong nak, ko kaji bana kaji, kaji untuak ambo, Bu, ah. Jan kito lutonyo solat ko lai, ah. Ha, dari 50 kali perintah solat diminta umat ambo lomah, umat ambo ketek-ketek, umat ambo pendek-pendek, lah sampai sujudnyo, sampai dak minum, dak makannyo. Rabbi salim ummati. Dak iyo puisi tu terjadi Ramadan. Abailah, itulah kesimpulan Ramadan adolah nak janawi kito mati subuh, nak jan litak, nak jan kadinginan, supayo jan kapanasan, itulah terjadi Ramadan. Hah, dak macam-macam deh. "Lau ya'lamun ma ta'lamun," kecek Rasulullah. Kok kalian tahu faedah Ramadan, kalian minta tambah 6 bulan. Kok jan 6 bulan, 10 malam dak nonton kito deh. Dia kito. Apo piti dia mati suah, eh? Hah. Anak ayam turun 10, mati satu tingga sambilan. Kalau bacorai nyawo jo tubuah, tangan balipek di ateh badan. Itunyo. Anak ayam turun sambilan, mati satu tingga salapan. Kalau talotak tangan di badan, baju batuka jo kain kopan. Anak ayam turun salapan, mati satu tinggalah tujuah. Kalau takonak yo kain kopan, badan masuak ka liang kubua. Ha, sia nolong? Sia nolong tu? Ah, puasolah. Ah, kecek Imam Ali, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Tolong matikan diri kamu sabanta. Di waktu kamu tidur baliak papan sabilah, sia nolong? Ah, itulah mangko di kapalo tolong baco dek andi-andi apak. Kalau dak salah guru ambo, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Bujang urang di kapalo. Tasodakoh bi sodakotin, impak sodoka 11 suok. Man asyamu saum, urang puaso sunat atau 11 suok kida. Yang di kaki, wa asin. Nah, urang salalu buek kabaikan. Nah, tu kawan kitonyo. Kenapo? Labiah kini Ramadan ka datang. Kok basodoka paralu kito. Ako nak konang lah dek, Bu. Kok dak bisa ibu mangonang 10 tahun lalu, Ramadan patang lah bisa kito ngonang. Padi kito situ barapo kali sabi? Ha? Asia ladang kito apo situ? Labiah-labiah patang ko manggi kito bara. Lai takona urang nan mananam. Lai takona urang tu kito. Allah dongan, Bu. Kalau tu nolang cek. "Wala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum." Jangan kalian heran. Diam kalian. Urang nan dak amuah basodoka kapado ambo. Ha, arti jalan Allah. Urang nan dak amuah basyukur kapado aku. Simak. "Innama yuridullah biyu'adzibahum biha fid dunya." Aku sandiri ngambiak. Itu pono sakik, Bu. Allah alun pernah, Allah lah basumpah, Bu, Pak. Lah basumpah tu nolah. "Innallaha la yazlimu misqala dzarratin min kibri." Allah lah basumpah. Aku belum pernah menyakiti hamba-Ku. Aku belum pernah menzalimi hamba-Ku. Cuma hamba-Ku puk dunia. Culik kito untuak dunia. Ko nan biaso makik Ramadan kito manjua padi, Bu, ya. Manjua taranak. Yo, ha, mamaga rumah, mancek rumah, silakan. Kini masojik kito lah lalu lanang bak kecek Pak Ketua tadi anjiang. Kini ang kito sadakahkan. Tasaddaqa bi sadaqatin min mal. Karena berinfak, bersedekah, harta kalian tidak akan berkurang. Wa ma zadallahu abadan. Allah mengganti dengan keberkahan. Iza mata ibnu Adam, kalaulah mati anak cucu Adam, inqata'a amaluhu, putuih amal kito. Illa, tu manyo. Ilmu yang manfaat manyo. Sadaqatun jariyah manyo. Anak yang soleh manyo. Sia nolong kito? Kito manompang di dunia kan deh. Dak ka lamo kito, banyak mauik mintak baliak ka dunia. Itu babaliak kan nan tadi. Urang nan barangkak tu langik kalimo tu. Minhum Jibril. Sia tu umat angkau? Tuah. Mak ambo nan deh, Pak, Pak. Jan dipopokan azan ko lai dak. Kalau kecek ni, dari Sabtu sampai Jumat, kito dak konyo duduak, dak pandai solat, iduik dunia dak caliak tanoh lah, sompik iduik. Ah, tu lah guno kito solat. Ah, kini kama kito lai, dak pueh solat limo waktu, Bu, tambah Ramadan ciek lai. Kama kito ka milak lai? Kok sosek kito mati suak, nauzubillah, dak dapek caro lai, Bu. Solat zuhur untuak au doh. Ibrahim, man sholla zuhuri, sia nan manjago solat zuhur, wa zalilazi, wa zalikabaru, dunia lapang. Solat asar, Nabi Yunus, wa zalilahu, wa zalikabaru, dunia torang, dak golok lai. Iko caliak kini, laki bini, anak jo ande, adiak jo kakak, batatangga, bontuak kuciang ngomong tu. Caliak ko lai dak? Ane di bawah ti. Ha, ko joleh kaji, Bu? Joleh kaji ko, ya? Caliak, mati lo angkak nambah. Basangketo kito. Alai. Summa yumitukum, summa yuhyikum. Ana kalian tongkang di bumi ko nyo tanoh lah. Summa yumitukum. Kalian iduik, ana kalian bao. Jawek di buah, Pak. Ana kito bao. Summa yuhyikum, mati baliak, ana bao. Mulai ko kato bapak, ibu, mak, ambo, jaman nende nyo, malaikat batanyo dah. Ana nende kak, nyo alai jawek. Iko saketek manden, nenden, ndak ado nan punyo den, Bu. Ndak ado nan kito punyo deh. Sekadar tompangnyo. Jan jadi berhala, Bu. Jan kanai urang tuo bondo lai ko tubuah samanjangcik, Bu, ah. Ko tangan ko suah ka mangecek ya. Kaki ka mangecek ya. Obuak jadi sasi sudah. Al-baluna wal baduna zinatul hayatid dunya. Barang salah satu punyo titipannyo. Ongok titipan. Mau di ambo kini, ambo ngokum, Bu. Maaf, ambo. Ambo ko tanah diagiah ongok, batua dak? Tanah diagiah ongok, batua dak? Bajalan di ateh tanah, batua dak? Mancari makan di ateh tanah, batua dak? Akan masuak dalam tanah, batua dak? Kan dimakan cacing tanah, batua dak? Anu kito sombong lai. Di ari kito dak babunyi lai. Ko Ramadan ka datang ah. Allah dak mamandang lah. Pocah keramik dek koniang ni, ko tio rahim yang mamutuhkan silaturahim. Sadangnyo samonyo lontai, kono yang mau tanoh lah, dak butuh dek tanoh lah. Jadi tolong, biduak lalu kambang tauik liak bagai cik, ustaz tadi ah. Olah bia maliak. Ha, kini basadakah kito liak. Anang ka solat siko anak cucu kito nye. Dek kan sogan, ko dak tanoh lah ambiak. Mak ambo, tu oksigen tagayuik, tu dak salah, Bu. Dari kitab Imam Abu Daud, oksigen tu manusia yang dikutuak dek tanoh lah, batua dak? Koi pagi untuak sia tu bao? Jawek ibu bapak. Hayat sia punyo? Ilmu, kudrat, iradat, samiak, basir sia punyo? Koi pagi baliak sanjo, lah dapek pitih 100. Omo 200 pitih manggih pitih durian. Hayya 'alas salah, nyo Pak Bilal. Kama kito? Dak bongi tanoh lah, kito campakan Quran lu, Bu. Lah dapek pitih 200 untuak sia dibao tadi, Bu, Pak? Diimbau dek apak kito, hayya 'alas salah, solat kito lai. Hayya 'alal falah, ka manang, ma kito? Target dari Sabtu sampai Jumat. Ma nak kanai uluak? Coliak subuh, maaf, ambo, 1000 maaf. Coliak, Bu, urang nan nak kanai uluak. Compakan tanah ka ateh liak. Ko dak kito tes, ko dak ado urang lain siko deh. Ma nan nak kanai uluak di Jumat santo tu? Maafkan ambo 1000 maaf, Ustaz. Baolah kuciang dek, Bu, ka kuburan deh. Bawa ikan masin, juo lai dimakan esok, Bu. Lobi kini, baraluak ka baraluak dek manggi. Tu ande ambo sodo tu ah. Sampai di ma pitih tu? Ko nikmat turun, Bu. Jan dio laknat. Baraluak kito dek nikmat kini. Ah, coliak taun suak. Omo dak buah manggi leh. Kini tarimo kasih banyak ramian masajik kito baliak. Kini Ramadan ka datang, puaso ka tibo. Kok datang bajapuik-japuik, kok pai baanta-anta. Kito umat Muhammad, dek banyak khilaf jo salah. Salah ko Allah, tobat kito, ustaz ka istighfar. Salah manusia, saling mamaafkan. ala ukhratin minan nar. Manusia yang tidak disentuh api neraka, manusia yang selalu memaafkan. Ha, lai buliah. Ala ukhratin minan nar, manusia yang tidak disentuh api neraka, yaitu manusia yang selalu memaafkan. Ang kito kaji Ramadan. Ah, kini tolong, tolong, Bu. Barasiahkan hati, barasiahkan diri kito. Sawah itu lah hasil ya. Mancak tu nan lah maambiak. Caliak, Bu, maaf, ambo. Mano sadakah? Ambo dak nyingguang lah, Bu. Tibo di mato dak ka piciang ni deh. Mano dak sadakah? Nan patuik tu, ah. Wa fi amwalihim haqqul insan. Dalam harato kito ado kapunyo urang. Dak amuah kito magian. Caliak, Bu, suak. Limo nong, Bu. 3 hari paso. Sanu mah, ah, sakik kau. Tu lah tu kutuak tu nolah. Nan partamo istighfar kurang, nan kaduo badoa kurang, nan katigo sampilik balapik. 2,5% Ibu dak sanggup. Ambo jujur, Bu. Ambo buka link ambo, iyo, ambo telepon tu, Pi. Ide. Ian, Simi. Ha, ambo janji, iyolah, ado piti ambo ni, Bu. Ah, 500 ambo janji. Ha, Pi, baompek mi. Ide. Ha, baompek mi olah deh. Ha, mi janji matu Ian. Ha. Ha, bajanji, sabuik ka Pak Ketua tadi ni. Ha, itu piti ambo ado. Iyo, ambo sanggupnyo. Aku dak bonti mah. Mano dapek manggi piti manggi 200, 300 utang. Allah Taala. Buliah kito caliak. Ko ayatnyo. Wala tu'jibka lahum. Jangan kalian heran. Innama yuridullah biyu'adzibahum biha fid dunya. Aku sendiri ka ambiak. Tapi manusia tu la ya'lamunyo dak tahu deh. Eko suratan ma suratan. Jangan babicara suratan, Bu. Manusia tu upuak dunia. Kalau untuak dunia caliak, nan ka lapuak basyukuri, nan ka lapuak busuak basiompe. Untuak isuak lai ado. Tuah, manggi nan tanam sia nan punyo deh. Lai kito nanam. Kok jo lai kito dak masalah deh. Kok urang agak kito lah pernah. Nyo lah manggaik mungko kini deh, Bu. Bulan Syakban kini deh. Ya wailata, ya waitani lam ana takiza. Cilaka aku, baru cilaka kecek malaikat. Mano anak cucuku? Lah ambo tingga rumah, sawah, ladang. Inyo dak kiro ambo patiar. Itu manusia. Fala tu'zu mautakum. Jangan kalian sakiti hati urang tuo kalian mati. Tuah, tu dak dapek basurugo, saudara. Ko hadis, Bu. Manusia banyak manyakiti urang tuo. Amak mati, apak mati, nyo lah deh. Ambo dak nyingguang sipo, ko bangin silakanlah. A nan kito galuak leh. Dak ado kito deh. Basyukur kito batangah. Bara piti masuak. Lai ado syukur kito. Lai takana urang tuo kito. Dak ka barokat dan dia pak-pak. Dak ka barokat doh. Hah. Jadi bukaklah kini, Bu, sabalum datang Ramadan. Kini bulan Syakban. Bulan ijtima amal, diangkek amal kito. Kalau bisa ande-ande, mano maraso badoso apo ambo. Ambo niat ambo, Bu. Kok sampai ambo di muko bak ko, baco Yasin ko dak katigo kali sakali. Baco Yasin, istighfar usaho ande-ande tek. Kini malam, kini malam, ha, Sayyidu Ayam, induak sagalo hari Jumat. Allah mananti kito inilah. Nyo, pas obang magharib, buku diangkek sudah. Buku bulan Syakban. Ha, itu keistimewaan. Tapi banyak urang tak tahu kecek Rasulullah. Bulan Syakban yang terletak antara Rajab dengan Ramadan, banyak lalaikan. Silakanlah ibu bali mau. Batang taubik, pailah. Walau bonda, pailah. Buluah kasok, pailah. Tapi olah limo roto kito. Olah. Nyo kan karaik sorang deh, Bu. Harato dek kalua karaik sorang. 1001 macam dek tanolah naiak. Cuma kito dak tahu. Ha, labiah-labiah ka masajik ko, Bu, ah. Bak kecek ustaz tadi, sia nan nolong kito suak dalam kubu. Ha, kini ambo jolen. Solat di kapalo, sadakah sabalah suok, sabalah kida, puaso, sabalah kaki, urang nan baiak. Kalau tubuah kito, Quran nan manjago. Ha. Al-mahiru bil Quran, urang yang melazimkan baca Quran, mandonga Quran, atau yang dekat dengan Quran, fasayati yaumal qiyamah. Inyo akan datang dari kiamat, syafi'an li ashabi. Ha, jadi kalau kito kaji ni apak-apak, nak joleh ni kaji ah, kok ka kaji tekak ke, ambo dak pandai deh. Manyo, ayat 6666, 114 surek, 30 juz. Manyo Al-Fatihah, di ma jasad kena makan cacing. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu kulik dah. Alhamdulillah amin, urek. Ar-Rahmanirrahim, tulang. Maliki yaumiddin, jantuang. Iyyaka nasta'in, buah pungguang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, gabuik. Ghairil maghdub, pusek, di ma. Topik kalah di ibu bapak aco Al-Fatihah tek. Di ma jasad kena makan dek cacing tanah. Di ma jasad ka barubah. Tapi manusia tu ditipu dek dunia. Wa mal hayatud dunya illa mataul. Banyak manusia diombang-ambingkan di dunia. Padahal nyo manampang, kehidupan kito nan kekal mabuk. Khalidina fiha abada. Kampung kito nan kekal abadi akhirat kito. Barapo ratuih taun kito, nauzubillah. Parjalanan kito jauah lai, Pak. Jauah lai. Dalam surah Al-Asr ayat pamulai ayo, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha," wahai orang beriman, Bertakwalah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Apa bekal yang sudah kalian persiapkan? Qaddamat lighad. Kalian ka manompuah jalan jauah. Ma jauah? Kuburan barapa ratuih tahun tu, Bu? Jawek di bola ati. Barapa ratuih tahun tu kuburan? Misalnyo 1000 tahun. Pindah ka Padang Mahsyar, barapa ribu tahun? Pindah kito ka mizan, tampek pertimbangan. Allah diakui kito sabagai umatnyo. Nyo tigo nyo, Bu, urang nan duduak jo Rasulullah nyo. Aqrabukum minni yaumal qiyamah. Urang nan sakalompok jo aku bisuak, nan partamo sakali, atuah, hafizu ala salat, yang menyempurnakan salat. Yang kaduo, wa imut ta'am fi kulli kabidin rutbatin ajru, nan magiah makan anak yatim jo fakir miskin. Yang katigo, atuah, wa ahsin, urang salalu babuek baiak dunia ko, Bu. Atuah, nan tigo ro lah inyo kito. Hah, cak yo lele. Udah jamaah harap. Jadi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, untuk apo kito leh? Ha, kito sakaloter singipu kini ah, cik lah. Coliak lah, alam kecek tadi ka Pak Imam, ka Pak tu, ka Tatuak, ka Pak Ambo. Ah, nan kito galuak leh. Mangecek ambo bohong, ini ni omak ngambo. Ah, ni kito galuak sapi yuak kito coliak tu ah. Dak ado kito ndak sangkuik deh. Tu ang basabuik ko ah. Kini aleh, bara Pak Amos. Aleh kito balen. Dia kito baluak. Manusia yang paling rugi itulah suak. Nan gilo di baraduak. Sedangkan man zalama kibda simi'al. Sia nan tumbuah dagiang sagodang baju sarah dari harta yang tidak jelas. Toha Qarun min sabain minan nar. Ubeknyo api narako suak ni ah. Sabab dak ado nan kito punyo deh. Sadar kito deh. Ko ambo lah sadar kito doa ambo ndak sadar ambo ya. Coliak ambo, ambo lah takuik ni, Bu. Dak leh. Ha, ko saketek lah. Coliak Rasulullah sampai kini manangih dia. Apa yang kau tangis, wahai Rasulullah? Hah, manangih, engkau urang maksud. Engkau kekasih Allah. Aku takona saudaraku. Kami saudara, bukan engkau sahabatku, nyo. Yang saudaraku, yang tidak pernah berjumpa dengan aku, yang tidak pernah melihat wajahku, yang tidak pernah duduk dengan aku, itulah saudaraku. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Assalamualaikum Rasulullah. Nah, kalau lah banyak kito salawat bulan kini, Bu. Ah, kecek Rasulullah. Malaikat maut bajanji dah. Ya Rasulullah, man shalla alayya fi kulli yaum asyra maratin. Sia umat engkau yang banyak bersalawat? Kalau bisa di ateh 100. Ana aqbidu, akan kucabut nyawa umat engkau tu, Muhammad. Kama aqbidu il anbiya alaihissalam, akan kucabut nyawanya seperti mencabut nyawa Nabi alaihissalam. Sallallahu alaihi wasallam. Tu bona ah. Sampai kini rindu surga. Inyo kan duduak di sampiang kito esok, Bu. Di waktu angin basiuk, ambak sabungnyo kan datang sudah, Bu. Ha, tapi barubahlah kito, Bu. Ansua-ansua lah, Bu. Dak ka maliek tapak tangan kito deh. Coliak Rasulullah, bah. Nyo dak tabilang urang kayo deh, Bu. Ha. Kito dak, kito yo. Ha. Jadi, siapo je, Bu? Utsman bin Affan, barapo roto deh, Bu? 95% diimpakkan roto. Inyo apobilo basobok, yo Rasulullah manangih deh. Apo manangih engkau, Utsman bin Affan? Aku tidak takut neraka, wahai Muhammad. Aku tidak berharap surga. Nan ambo takuik dalam kubua, ha, bitu Utsman bin Affan ni, Bu. 95% ni. Padahal nyo badakwah, ya Rasulullah. Kito siapo, Bu? Ambo siapo, Bu? A nan kito pabuek, Bu, salamo ko? Baiak taradok Allah maupun samo manusia, a nan kito pabuek? Oh, lah ka layak kito masuak surga Allah kini ko, ah. Ha, di pasan ambo, tolonglah jago solat, tolonglah jago hubuangan kito, jan tak buruak mamburuak je lai ni. Maaf ambo, ande-ande, apak-apak. Dak salamat kito doh. Ha. Kalau bisa, bapisah jo Ramadan, bak kecek ambo tadi. Adolah wirid sakali sabulan tu, buya, Bu, ambo alun buya lai. Silakan, Bu, datanglah. Jan sampai kalah bana. Oke, kito nak puaso lah, Bu. Ko dunia, ko dunia, piti ka piti. Hah. Jadi, untuk itu, terakhir kali ambo wasiat, Bu, ah. Kini Ramadan ka tangan. Nan partamo kito buka maco Yasin, kalau bisa. Istighfar banyak. Lah, badoa banyak. Urang tuo kito torokan. Nan katigo lah kito sadokan. Baimpak kito lah. Kito dak ka mansai dak sadoka, Bu. Tasaddaqu bi sadaqatin min mal. Karena baimpak bersedekah, harta kalian tidak akan berkurang. Wa ma zadallahu abada. Allah akan mangganti dengan kebaikan. Tasaddaqu bi sadaqatin. Impak sadakah kalian bardalina. Itu memadamkan api neraka. Bukan api neraka padam budak. Kemarahan Allah hilang. Tasaddaqu bi sadaqatin. Impak sadakah kalian. Itu tampek naun di akhirat suah. Tampek bataduah itu ribu. Samampu kito ambo dak maso ni, Bu. Ado pitih 10 ribu, sadokan sado yo jaleh. Gak 2 ribu dak bisa kito. Kok padi kito tu baa? Hah. Ah, kini labiah-labiah masojid kito pakai kan baa. Di mano jasad kito suoknyo? Kan mangalir kalau tu. Tu dak, tu hadis, Ibu. Iza mata ibnu Adam. Kalau mati anak cucu Adam, inqata'a amaluhu. Putuih amal ibadah. Ilah tu nya. Dak kena omong kito. Ah, kini Ramadan ka datang, puaso ka tibo, ah, itulah. Mari kito berlomba-lomba. Fastabiqul khairat. Berlomba demi kebaikan. Ah, jadi mudah-mudahan kito disampaikan dengan bulan Ramadan. Dibimbiang kito, dibori kito hidayah, diagiah kito kesempatan, dapek kito beribadah dalam suci Ramadan untuk menebus segala dosa dan maksiat kito. Jadi mudah-mudahan pertemuan kito malam kini ko diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Doso kito diampuni, salah kito dimaafkan. Jadi mudah-mudahan malam kini diberkati basamo, bakumpul kito di rumah Allah, besok dikumpulkan dalam surga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ha, kini dek ka masuk dalam suci badan, yo, mamintak juo kito kepada Allah, mangunjuang kepada Nabi, mudah-mudahan yo diberkati Allah iduik kito nak, Bu, ya. Suami istri kito saiyo sakato. Kok kampuang kito Baidatun, Toibatun, Warul Ghafur, aman, sejahtera, damai. Mudah-mudahan kito diagiah kesempatan, diagiah kito kesehatan, dapek beribadah dalam sujudan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa syarama wa karafa syai'ulillahi lahum al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma asra bisal alai sudurana wa yasir biha umurana wa farih biha umumana wa usi biha umumana wa ufir biha zunubana wa qdi biha duyunana wa aslih biha ahwalana wa bali biha amalana wa taqabbal biha taubatana wa usil biha haubatana wa ansur biha hujatan wa tahhir biha alsinatana wa anis biha wasyatana warham biha ubatana waj'alha na aidina wa min khalfina wa an aimanina wa an samailina wa min fauqina wa min tahtina wa fi hayatina wa mautina wa fi kuburina wa hasrina wa nasrina wa zilla yaumal qiyamati ala ru'usina wa sakil biha ya Rabbi ma zina hasanatina wa adin barakatiha alaina hatta nalqa nabiyana wa sayyidan Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa nahnu amin. Mu'minuna farihuna mustamsiruna wa la tufarriq bainana wa bainahu hatta turhilana madkhalahu wa tawiyana ila jiwaril karimi ma'alladzina an'amta alaihim minan nabiyyina wa siddiqina والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتعنا في الدارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته جيات وحفظه المفلحين وانفعنا بما انطوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا بنين وأودرنا حوضه الأصفى واسقنا بكأسه الأصفى ويسر علينا زيارة حرمك وحرمه من قبل أن تميتنا وأدم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلا أن نتوفى اللهم إنا ننتفع به إليك إذ هو أوجه السفهاء إليك نقسم به عليك إذ هو أعظم من أقسم بحقه عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك نشكو إليك يا رب قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول أملنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفات فنعم المشتكى إليه أنت يا رب بك ننتصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تفارقنا وببابك نقف فلا تطردنا وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم عنا وآمن خلفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك لنا وإلى الخير مآلنا وحقق بزيادة أعمالنا واختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فتركنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول إنك كريم رءوف رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Amin, amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim, amin, amin ya mujibas sailin. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyatum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan doa kito baco, sagalo niat kito, doa kito diijabah Allah subhanahu wa taala, no dibalas dengan pahala. Berkat doa tadi urang tuo-tuo kito, nan tulu pado kito kok sompik kito mintak ka lapangan, kok angek nan sojuak borek kanai ingan, seso ka nan sonang, usah mangano angek dingin, usah mangano balayo, tatulak azab kubur salamonyo. Pun, berkat doa kito tadi, mudah-mudahan iduik kito rukun damai sajo lah ndak. Ka mudiak santak gala, ka ilia sangku dayuang, samo satuju kito kanai elok, sapakat kito nan baiak. Mudah-mudahan sagalo doso kito diampuni, salah kito dimaafkan, badan kito disehatkan, rasoki dimudahkan, umua kito dipanjangkan. Amin, ya rabbal alamin. Mohon maaf lebih kurang, salah janggal. Jadi, kok tasingguang nak ambo rekan nyiak, kok takasih nak ketua, maafkan ambo. Ambo ko manusia biasa, banyak dosa dan banyak salah. Maafkan ambo seribu kali maaf. Ambo sudahi dengan usikum nafsi bitaqwallahi. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.